Video. Yo me encargo de la grande. Nos dijeron que esta era la más dura. Esta va a ser una de las últimas. Que echemos. Bueno. ¡Vos la vas de babusa! ¡Sos pebeta de letrina! Bueno. Cucaracha patética. Con la caca. Que me dé que no me dé copyright. Que se viene el copyright. Está controlando tráfico de fauna. ¡Ah, fuera! Voy a tirar otro. ¿Por qué no se quema el tronco? ¡Traigan más ramas! Por favor. ¿Podrían traer más ramas? Por favor. Traigan más cosas. Por favor, ¿podrían traer más cosas a la fogata? Por favor, tío. Aunque dan. Tengo que hacer que esto sea más épico. O si no, que este sea especialmente un suscriptor. Fuego al fuego. No hay fuego. Eso. ¡Ay! ¡Ay! ¡Se va a encender todo! ¿Qué? No, el pasto la apaga. El pasto está mojado. Es húmedo. Mientras, o sea, les digo que voy a hacer, ¿no? Voy a tener como algo preparado. Estoy muy cansado porque ida y vuelta para conseguir estas ramas. Vuelta, ida y vuelta. Por suerte no tuve que hacer ida y vuelta, llevar al perro, ida y vuelta, llevar al perro, porque si no sería como un infierno con sans. ¡Corre! ¡Aún no hay palo! ¡Mi palo! Más palos. Bueno, hasta luego. Palo, rip. ¿Quieres que juguemos con las gatas? Bueno, ¿Qué? vamos. ¿Van a jugar con los gatos? ¿No? ¿Qué van a hacer? Podemos ir con los gatos. ¿Qué está pasando? Me quemaba los ojos. ¡Chao!